Wapulikizi watukufu wa i Facebook FM. Mauri de namna raka rauhambiani, uka mtukufu bwana ancien maire wa capitale ya Mwali, bwana Muhaimini Ali Mbaraka, adjulihanao ha dzina la Abul Hair, ikamba ino défenseur muhuu wa i cause ya ma Comoriens, défenseur muhuu wa ndrongoo za droits de l'homme, défenseur muhuu wa ze intérêts za izisiwa. Kari mbano hadi na wayo ka atso rongodza wa Komori wa Mwali hususwan usiku wa leo. Babu namna, mauri de namna kara rongoa ile ratseno iwaswili. Bila utarde, ritsompvulikia bwana Elamin, karibu kwezi. Wa Komori, munipvulikiao harumwa wakati unu, ngamlio hondze na walio ndani, wandru washe ha wandru wame, waduhazi ne mashababi, rehema na amani nazirendelee. Kwezi, ngamrengo mrongo siku ya leo wakati unu, hayi hawa ndziro remao harumwa i dunia, na hawa ndziro remao harumwa entsi yatru, na ukamba ngeri leo risherehi maha 45 ya uhuru watru. Kwezi, tsimendze ndrenge mrongo leo, nitahadharishe ha nguvu inamna wasi leo wa Komori ridjibingao na ihatwari ikao amba yarigabili. Ntsi yatru rangu ngena maha 45 ikao amba rarenga uhuru, ntsi ikao amba kapara ya uvumuzi. Kapara uvumuzi mmoja ta wakati mmoja. Zitaabu za siasa, zitaabu za maesha, zitaabu za wanadamu harumwa imkentsi wao na mwenshi wao, zinarongoa sociaux, kazahoya. Zikentsi kirasmi, zidjihentsi, zinarongoa nge structurel. Leo kudjana balaa ngina la wade mdziro wadja waenea harumwa idunia, bali ta ngu harumwa entsi yatru, udja uzidisa imayi. Leo ngeronao inamna idunia hafiliha. Iko bitsweki leo wanadamu warenge hikima, warenge ankili, waelewa barnamaji sha intsi, hata rielewa mabano la havi, ngerenda havi. Izo zile leo rizonao harumwa i marengo mbali na mbali, na harumwa mikentsi mbali na mbali, ne namna intsi hendeswa leo. Kwezi, intsi yatru leo isherehi maha 45 ya indépendance. Indépendance ikao amba iwanwa na wandru ikao amba wao wadjulihanao harumwa itarehi, wengi nahao, tsina ushinda niwavumbue pia, be ngamvumbue unusu yao, itsoka kifia yao wabaki tsawavumbua. Abubakar Bwana, ikao amba rimdjuao, Mbalia, Fazuli, na wangina, na wangina, na wangina, wao wana wanilia ntsi yao ike nyingwana. Ungwana uwo uke ungwana wa djedje, ungwana wa uka mndru adjue adjitamuke, ungwana wa uka mndru adjue aenshi, ungwana wa hazi, wa maesha, ungwana wa udjifahari, amba wami ngam harumwa ntsi ilio nyingwana idjihendesao bila taabu. Ntsi yatru baanda maha 45, itwama ikao amba yakaya vingwa ne wandru waona wanyao mkasiona. Ntsi yatru nge ntsi usuku ha suku. Neka leo kamwe lalao kasidjua meso itsoka djedje. Wanadamu ngwawahara. Ngwawahara ya ulatsa hazi zao. Ngwawahara ya ubaliwa. Ngwawahara ya utolwa mudji. Ngwawahara ya ushamiriwa. Ngwawahara ya uyenshi harumwa entsi. Wanadamu wengi, masudjaa, wendza ankili, wasoma, wadjoshinda rumishe ntsi inu leo, wadjipara amba ngwandao mbio, takwa sidjuwa pvahanu walio. Wasa wahibuka sidjuwa mangwapvi. Wasa watrawa, wande harumwa zisiwa majirani au wananya. Wasa wande harumwa ntsi mbali za Ulaya ile hautrawa. Inu tsi nde uhuru ikao amba Komoro kutsaha. Unu tsi nde uhuru wa Bakar Bwana akutsaha, unu tsi nde uhuru wa Fazuli akutsaha. Unu tsi nde uhuru ikao amba Mbali yakutsaha, nikatsi runga Fazuli na mwelewe mba tsi nde mwedja inu, nde wale wapvira. Kwezi uhuru wo leo, kinyume mndru nge ono mba uri wandru wakonda mbio, warose wakolo mbio, wadje warenge wakolo wangina, wawahe ntsi. Ntsi yatru nge harumwa, nge bilili dju, nge harumwa udzio halisi. Mana la hakika za kweli, zinu ngozifanyao ntsi ndraru. Basi ngango zingalio, mndru nge tuhumu mba intsi uyoyo, nge harumwa dzina. Mana kayatimia zinu ngo namna lazimi yazo. Tsorongo halua shidjeni mba sur la forme, ngerina ntsi, be sur le fond, intsi kayakentsi harumwa zibazi zayo. Ukana ntsi handani nde unu wandru ukana territoire. Baisha leo, ngeritsaho shole Maore, iyo ngerisa bumbe ya hatru. Be territoire ini irongowao, nde ukamba ngerina ntsi, ilio na richesse nyengi, ilio na gashi, ilio na mfi, ilio na hawa, ilio na nana nana. Ntsi wasitaka sidjuwa mana na tundao zindrongo zo. Irichesse zatru ngezirengwao, ha mapesa mashashi, ha wanadamu tswa kinaivu, ha wandru ikao amba si mawatwani, watranguliao, karsidjuwa mba. Zi frontières zatru, zila hapvi ta zisi hapvi, na nda zitundao, ngeri pvanu tuma ngeri na ntsi, bila dakika, karsi maîtriser rien harumwa imipaka yayo. Ukana ntsi, nde wandru ukana sharia. Zaria nzo ngeziremwa maba, harumwa wakati mshashi, zivorogwa, kapvatsi mndru astehi utandrongo, mana kila mndru ngefikiri nde mkuu wahe harumwa yezi ya tasuku adjulawa. Amba Mwenyezi Mungu amrenge. Na ndrongo yangina tsena sharia, ifanyao ntsi, nde ukamba ilazimu uke wanadamu. Wanadamu wapvao mafurunku. Kapvatsi mndru awastehiu. Kapvatsi mndru asubutu urongoa ndrongo. Kapvatsi mndru asubutu djitamuka. Kapvatsi mndru adjuwa uvote mndru wahahe hata mndru wahahe yo adjuwa mba kweli yo nde atrilwa harumwa zisabu. Kapvatsi avote waparao. Kapvatsi mndru adjitamukao. Wanadamu ngwandao hazini hauhara. Uobligé wende pvahanu kutsaha wende hauhara. Intsi itrilwa mbalibala hata kapvatsi mndru adjuwao ta ndrongo ne kasi ndo ukamba ibidisho eke mba wanadamu wadjuwe pvo wadjikabuwe harumwa shari shinu watrilwa. Kwezi, harumwa zinu ndrongo zo, mndru ngehisi mba intsi, kweli, ngerina drapeau Nations Unies, kweli ngerina hymne national, kweli ngerina président, ngerina sirikali, ngerina na kadha wa kadha, be ntsi la katini. Intsi nde ze institutions. Ze institutions zo, zo nde zifanyao idaula mengoni mwa zinu ndrongo zo rizirongowao. Nde ze institutions, nde ze assemblées, nde zikuru, nde présidence, nde zo kadha wa kadha wa kadha. Izo kapvatsi ta leo na mana. Zasa ziuswa, bure, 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 bila kuzidjuwa mana. Nazo zabaki kasistehulwa. Djinge limodja. Djililo nge limodja wala kasiste ta mipaka midja ya sharia. Intsi nge idjendao. Leo suala mndru ngedjudziso mana ndini. Rawasuli pvanu. Hali karina udjuwa changer. Hali ilazimu ribaki namna inu tanini. Kapvatsi ndzia zangina. Basi, handani ndo ukamba kapvatsi no kaina dalao. Intsi yatru ngena dalao ndro, ritsoshinda ripare neka ngeritsahao. Ndi wasuka zikweli rike wangwana. Wakomori kawasi na ungwana urongolwao wo ustahiki uri ufete namna lazimu. Maha 45 yanu rongolwa amba ya uhuru ya ntsi ya kweli. Décision za ntsi yatru ngezirengwao Farantsa. Apvasa mngena ushonga wangina Iran na Arabie Saoudite. Wao ndo wandru wadictéo intsi yatru. Wanadamu rifanyao zivote rivoteo. Iwandru rwavoteo kawasi dunga zifikira zatru. I peuple kaisi souverain. Na ntsi ikao amba i peuple kaisi souverain, yo kaisina uwezo ya ushinda unda pvahanu. Yo nde mana indépendance inu, wasi karisi haraya, rikubali na wandru iwana, warifanyia hazi, be raha indépendance kayadja inamna wandru wakoitsaha. Indépendance inu isabote wandru wa siasa wa peu, kawana haya, wahibiao intsi, wahibiao imaraiya, kawasina usikitifu na wao. Na mngalie maha yapvira pia maha 45, wandru walio na utajiri ulibwa pvarumwa i Komori nde wandru wakana dhwamana nkuu za siasa, ma président, ma gouverneur, ma ministre wahiba mapesa. Mapesa ya maraiya, mapesa ya ntsi. Kapvatsi raiya likao na utajiri, neka kalafanya langia harumwa i wandru wao na zikanzo wadungo pvolwa marché za ndrabo. ngero nao, ya mapesa ya macontribuable. Iyo nde namna rilio leo. Intsi ikao mba yenge maskini, be maraya waitangulia, ngwa matajiri hana intsi. Hata ngwadjo waro wakopesha na sirikali, wanunua na ntsohole, zirongolwao kaeri, wapvelesha i société ya ntsohole, mana ngwana utajiri hana intsi. Izo pia zo bêtises. Bêtises ikao mba zo leo ibidisho aripariye solution. Kwezi, taabu zinu, zinu tsi taabu ikao mba karina shirarana nazo, mpaka siku idjo kamba Komori kweli, ngwana uhuria wao. Uhuria wao ndo upvi? Uhuria wao kamba watsahuwe mndru wamtsahao. Uhuria wao kamba wa sanctionner iyo wa lazima wamsanctionner. Uhuria wao kamba wa demander compte harumwa ye madhwamana wao. Leo wandru watsaha watangulie ntsi, kawatsaha watangulie ntsi, hautsaha wandru utsangia maesha. Hautsaha wandru utsashia maraya maesha, be haundra utsaha utajiri. Na mbwe matso mngalie matajiri ya Komori leo ndo wapvi? Wo wandru waka ma président na ma gouverneur, ma ministre na ma kadha wa kadha katsina walisha zurungwa. Leo ibidi shwari leo mba mndru atangulie ntsi, iyo mndru anda irumishie. Mndru anda itsashe mashwara, be tsi mndru anda tsahe mali zahe za kinafsia. Leo utadjeke mamndru katsaha lawa, mana nge uno mange na shwa parao. Neka mndru akwelwa ma uno uruma, basi wo mafenya kadjo paria walawa, mana kawashinda wafanya uruma wandru. Be leo mana kasiki walawa, ngwaelewa mba wao ngwanyonyao ntsi, donc ngwabaki utasiku wadjo pvendza wao kudodji wao. Kwezi watukufu, ntsi yatru ngarimwa udziro, ntsi yatru ino ntsi ikao mba karina udjo rilishe, mana nde ntsi radzalwa, nde ntsi ralelesha, ntsi ino isomesa, ngeri ndo udjo riifai, na uifai yayo nde iwanilia namna lazimu. Kwezi, baanda maha 45, namngalie ntsi leo. Namde mabazari mwaone namna matimati yaremwao maba, hata rashiri mndru nge paro kilo ya matimati. Marunda, ndrovi, zinu pia, ngezi pvontsi zimenya. Maha 45 kashinda ra transformer ta shindru shimodja harumwa entsi yatru ino. Maha 45 karishinda rafanya ta shingo. Maha 45 ngeri enshiu harumwa umizi. Maha 45 mishahara ngeri lipviwao na ntsi nyidjeni. Maha 45 ya ntsi ikao mba ngono wanadamu na mawasikitiha. Maha 45 ya maesha madziro. Maha 45 ya utsindzafu twama. Maha 45 ya wandru ikao mba watangulia ntsi ino, wairenda unayi, wandru wakentsi waruha. Kwezi, ngo mndru wandzi ya sheo, un auteur allemand kwandza sur Hitler. Arongoa: la seule chose qui fait que le mal triomphe, c'est l'inaction des hommes de bien. Wanadamu wa kweli, ngo mwahara, mtoshe na uhara wanyu, mtoshe na ulemevu wanyu, intsi yanyu kaina udjuwa ibudzuhe, wala kaina udjuwa ibarikihe. Neka kamwa shandji zo zilio rohoni hanyu, Mnyezi Mungu kana ushandji ndrongo zanyu ka hawi au hawema. Kwezi wa Komori ino ntsi yatru. Mbeli pvapvo ngeri na mndru ari shamiri ya haudziro. Mana rangu siku raisi alio harumwa entsi ino arenga initiative mange fanyo mabadilio ikao makatsa wa Komori adjiconcerter nao be nge fanyo fikira yahe. Na fikira yahe yo modja tu nde uwasili harumwa yezi ta siku yahe apvendza ipvo zailishe. Au siku Mnyezi Mungu adjo tamani amtowe, amtowe. Siku iyo, pvapvo isala pva, arenge na miadi. Na miadi yahe ndepvi. Imma nge baki harumwa yezi ta siku atsahao. Raikubali, nde namna eka rakubali namna eka ngeri tsari mtowe, pvapvo atsoribwa pia. Aisa afanya ishuwa iyo, siku akonge harumwa zi urne, arenge masanduku, adjipve vote zana bwene magouverneur wahe. Asa arenge décision, amba kila mndru adjo udisa, atsomkadza pvahanu. Aisa arenge ifalki iyo. Ifalki iyo, ngeri imposer yo, mana ngeri boneyo. Ngeri boneyo mana indrini, ala hakika. Ngeri boneyo mana ndele narongoa handani, amba ntsi kaishina misinji ya lazimu. Intsi iyo kana assemblée, intsi iyo kana majeshi, intsi iyo kana zijanibu na zijanibu na Cour suprême, ziongoza neka wanu wandao nayi. Basi neka kana ntsi ya kweli, ngamwambioni. Ministre de la Défense kasidjo subutu arongowe makalima madziro yo habilia Komori, amba tsuwa neka wadjitamuka. Hata idini yatru na Mnyezi Mungu kasika za nguvu Mungu ngetsaho neka apvendze ande Moroni au ande Mbepvoni. Leo wanadamu waombwa na dongo ngwari menacéo uriuwa. Neka leo rikana armée yaka ya timu ya kweli yaka république be kaika aux ordres d'une personne. Parce que président neka ngeriko décision kasi lolana sharia. Ye armée yo djo haraya. Yo nde namna ntsi zinda usoni. Ngeri yeshelea wo juzi États-Unis. Président demande ma militaire washuke wende wasakade New York, wandru wakofanya maandamano. Ministre de la Défense waye amnome. Na chef d'état-major en général wa dirige l'armée américaine. Arongoa amba l'armée américaine n'est pas fait idjo i intervenir harumwa sol américain. Rôle yao de intervenir à l'extérieur. Kaono udjua. Ma militaire wa rentrer aux casernes. Wa rentrer. Yo nde namna ntsi ikao. Be leo ngo mrongolwa mamtsori wa mkentsi murwa. Basi pvanu zo kweli mwafikiana na mno no adja arongoe ndrongo zinu. Basi yo nde namna lazimu ndrongo zike. L'armée rôle yayo de défendre le peuple, de défendre les institutions. Na institution yo tsi mndru. Mndru alawa harumwa sharia, yo kasa harumwa institution ikapulikiwa. Be yo rêve neka ngamu amini mba mtsoshinda mfanye ndrongo yo mana yetsi malezo la tsi madzevu ya i armée yatru, na yo kweli. Kwezi, ritsokana mneno talini, ngopvo ndo ndzia za uvira. Peut-être wanu wafikiri mba rishindi ha. Peut-être djodjo ke mba rilatsa bataille ndibwavu. Be nkodo kayakoma. Ngeri mlemele yo Mnyezi Mngu asubuhi na mitsana ne mauku. Mnyezi Mngu waiwe kwa da kushinda dwe djabo linu. Kwezi wa Komori, baanda 45 ya uhuria. Ngeri isiu amba wandru wafanya hazi wanilia ntsi inu, ngeri washukuri yao mbwana wasifanya. Wala wasi karisi djutsa ipvo rilio huria. Na wasi ngeri ngwa mafanyiwa ndrongo nyengi. Be ridjo shinda rifanye nyengi rahana zo zafanywa. Tsena ngeri rongoa amba ridjo shinda rifanye ndrongo nyengi rahana zo zafanywa. Neka intsi ikana wandru waandilifu. Be na mweleshele wadjao wandru wanu wa Komoro. Watsahuwa harumwa wa Komoro. Vavo neka madhwamana watru watanguliyao kawasika wema. Labda wasi nengeri wayi. Ibidishwa tsambi mabadilio. Rilishe ushonga wa udunga mdje mazaye wa mndru na mwandzani wa mndru na mndru wa mdjini hawo na mndru na mndru na mndru na mndru na mndru. Mndru wa kweli nde yo adjo shinda stahiki zindrongo namna lazimu. Mndru wa kweli nde mndru alio na ujuzi. Mndru wa kweli nde mndru alio na uwatwani. Mndru wa kweli nde alio na uandilifu. Na wandru wa rwatangulisa kasina tanu moja harumwa zindrongo zo. Mana ndrini rwatsahuwa watrangulie. Tsimwambiyani wakati wandru wakwenda harumwa zote wamsika candidat. Kapvatsi ndrongo tsa irongoa wa Mwali. Wa Mwali kapvatsi ndrongo tsa mwambiyani. Leo ngu mhabi. Tsimwambiyani mba wo he Fazul na Azali. Wo ruono. Mfanya bidiya. Baanda kamwamvote, hata kamwadunga zo namwambiyani. Uri mkontubisa ngoronga yuka mswatsa, kuswatsa kamde rwadungao. Munipva 1%. Leo, munilishe hazi weke wangu, nami nkodjo martsu Sullivan. Hazi nu wami weke wangu nde ntsanifanya. Tsina ushinda. Ngumunipvira malahoni mandziani mdogo ndogo za pvanu karisi ukia karisi fanyu mtsamu nkena ndjo msavo kanyu. Tsipvula 1%, harumwa Mwali piya ma électorat Mwali tsivoto na rumia. Wade no warongoli, wani mabaki tsi mrongoli yani. Namne mwa mzungu e Fazuli. Ile mwamvote. Nge habi leo. Ahime harumwa e côté ile contre wanyu. Ze intérêt zanyu, kasisa. Arenge msafu alapva harumwa e Place de l'Indépendance, wandru wamwona, mana mtsaka na mwona be tsikia ari. Msafu ukapvambilwa tsidjuka dzindzano, tsaparokia msafu wa dzindzano. Wamira na tulo za disamba wo msafu wa kweli. Pvamana ni ubalilwo, hata uke mdzindzano. Mana tsaparokia msafu wa dzindzano. Tsitia tuhuma, amba msafu wo tsi wa kweli. Pvamana ni ulapva msafu kusuba ni wandru wawona. Basi djodjo ke mba tuhuma yangu ile nge kweli mana kapvatsi tango moja ilapva, ai respecte. Arungu atso défendre wa Mwali, atso stehi wa Mwali. Mastehi yafanywa wa Mwali yapvi. Kila lera ringa wa mrongo, nge deyo Mwali, nge tezo sheri Mwali, nge poshe Mwali, nge fanyi, nge buhudhi, kila namna ya shidwa, ikao medjora bese shwa sha Mwali nge fanyi. Mndru yo kasi rongoleya tsena. Imndru yo kasi rongoleya tsena. Mndru kasi rihifadhwi, kasi ristehi, kasi riwanilia, yo kasi rongoleya nge djirongoleya ndi nafsi yahe. Kwezi, wa Komoro, intsi yatru nge gabili udziro. Idunia nge harumwa udziro wa ankiba. Wadono ulapvao idunia, kausi écartéwa, kausi tolwa mba, kauno djo waregea dudja langina. Au tsunami yangina. Karisona mipango yontsi yafanywa harumwa intsi inu. Izi dunia itsodja ibaye mipaka yayo tsena. Ritsobaki weke wasi ngeri mbali. Wasi wandru baanda maha 45 ya uhuru. Karina tashindru rishifanya harumwa intsi yatru nukatse lilima. Na lo ikwalo kashinda la rutosha. Karisina suffisance alimentaire. Ngeri ka obligé ritsahe hondze. Mkuna zila neka dudja lo lidja. Frontière zibalwa. ngeri koreo risque ya famille mbeli pvapvo rindao. Hali ngopvo mndru aifikiriyao, ngeri hambilwa mba ngopvo corona, ribaliliwa, ridja rihambilwa ribuliwa, pvu fulani, pvu siku wandru kadha, pvufu wandru kadha, be kasioneshewa barnamaji ikao yontsi, idjo ronesa mezi mitsanu, maha, maha mili, maha miraru namna ridjo enshi, neka wade unu, Mungu nazilani udja uregea. Karisijua hata barnamaji idjo ka yontsi. Mapesa misaada ngiyatolwao, kapvatsi transparence. Mapesa yadja djedje, yarumilwa djedje, fanywa barnamaji ndrini, kapvatsi hata ndrongoo. Be ngopvo wandru walio mandziani, wandao mbio na ulangadzana na. Maesha yatru wao kwasi yaona mbata ye ndrongoo. Wanilangadzao na wanankasa. Kasa ishi ni muhimu, wo ulanga, ngo udjao na mapesa, ngo udjao na be woki wao, tsi ndo uelezao pesa ngo za. Ngeri tsara hambilwe, namna sirikali yadjipanga na uwade unu, mbeli pvapvo rindao. Wami tsisa harumwa wandru wabaki warongoa mba kapvatsi uwade. Uwade kaudjoka harumwa dunia pia ike mba kwasi Komori. Wasi nimfanyia nini Mwenyezi Mungu akaliashia na radhi na wasi hata arihifadhi na wade djamaa wakati kwamba frontières kapvadja pvadja wandru wakongia na ulawa. Hata leo rungula mazibalo na wandru ngwangia na ulawa. Wade ngo pvapvo, ngeri tsahao sirikali ifanye namna hata irigunushie, leo rielewe, namna ridjo hifadhiha, namna mana, wandru kawasona idunia inu clair, namna indao par rapport na wade unu. Kwezi, unu wade kwamba ritsonshi nao. Somani. Unu wade kaomba kaona ulawa. Ngeri tuhumu, wasi ma spécialiste, wasi madocteur be ngeri tuhumu mba ridjo enshi nao. Ilazimu ridjipange. Rielezwe zinu ngozike clair, au madhubitifu wa kweli. Be leo, ngeri na masikitifu malibwavu leo, nika ngeri na madocteur. Leo wawaswili harumwa daraja ikamba wagogorwa. Na wandru, taka wasidjua wanu watero za warenga ntsi ya watsaha ngamizi hatswa mapesa. Wadjikamba wandru wa coordonner wa wahendesao. Warumona zungu za lazimu zifanyiwe na wakentsi waruwa na ungu wadjomba ndrongoo tsi djao. Wakentsi waruwa. Rika leo, i armée de contrôle wao ne sirikali, harumwa ndzia za fujari. I mahakama ya contrôle wao na sirikali, harumwa ndzia tsi za sharia. Be karakara isi matane utwabibu no tsodungo hendeswa na sirikali bila ndzia za sharia. Uhara pvapvo uzidi tsena. Uzitumpu na mpaka. Ngeri tsaho madocteur watru mdege harumwa ilinya lazimu mrenge ndrongoo zanyu na lazimu zisitilwe siasa. Mana pvanu wakomori ngwatuhumu, na wangwa na haki. Mana kapvatsi transparence ngwatuhumu mba ngo baanda uwade, ngopvo na ndrongoo zangina zinge zidzuwao, ile wanadamu watrilwa harumwa terreur, wadzame, wasifikiri, wasitsi moja, wasitwalie, wasisahe wadjua maesha yao, wasisahe wadjua mndru na watangulia tambu wa warenda ozo, wasisahe wafikiri hata wadjua namnadje dje labda, wadjo shinda wafanye ndazi ta wamtowe. Be watrilwa harumwa sakara ya uladzwa na alfajiri, na djioni, na unendeswa mbio, na watrilwa fidjo hata wasipare fikira, idjo ka mufidi, ya ufikiri ya djo komboa entsi yao. Iyo itia crise ndziro, i madocteur ngwatuhumilwao, hata wahodari, ni wandru halisi watuhumu. Kariko wamini mba ilazimu ngwaswili pvapvo. Kwezi, kwezi wakomori, munipulikia wa maha 45, baanda rarenga indépendance, ridjo shinda rifanye nyengi. Ntsi yatru ngena richesse ndibwavu. Tsirongoa ngena gashi, ngena gazi, iyo ila washaka. Mana nini ritambihao. Longo dambi mange ndo ramie wandru, takasi djonga tsuru bahindu wadja dungurwa na masharti ya ndrabo. Na raheredza tu mono mange rina ligashi lo ngeri tsa wandru wadja walingalie, walingi, mapesa kamwe tudo djo ngali walindini. Ndrongoo indrini yatsongeza ndrongoo zo kasitilwa ndziani. Mana indrini ngetsa ridjuwe, wao djitiyao mba ngotsa urume za nguvu, wala kasi utsaha, ridjibu suala la ligashi. Mana ligashi lo tsobasa wandru ngo nyengi harumwa entsi yatru. Mwa ntsi mtiti ndo wandru walio na population kapara 1 million d'habitants, ilio na moins de 3000 kilomètres carrés. Rayihandisa ubwesi, shima shimoja wao, ngeri basa wao pia zinu. Mana indrini ndrongoo zo za shipilwa za ruwa. Ngopvo ndrongoo indrini. Nani ndafanyao indrini. Ngeri tsaho ridjuwa swa Komori ino ntsi yatru, wasi na wanyu. Ngeri tsaho ridjuwe. Mana rilemewa. Maesha yatru yande pia ya Komori. Kwezi, watukufu, iyo nde namna ikao amba leo rilio, ngeri harumwa udziro baanda maha 45. Rienshio harumwa bahari, rilala harumwa bahari, riya harumwa bahari, misafara yatru pia baharini, baanda maha 45. Mwanadamu walatsi ya asubuhi, walatsi ya djioni, neka nde walozi, neka nde wandru wapvashiyao, neka, neka, neka. Intsi inu kayishinda kata na hélicoptère moja ya pvo la protection civile, wadongolana na utsaha iwandru, walatsi ya ikao amba ika ina udjuwa ikimba, wasike dahari, mana inde namna rienshio. Ino ntsi ya djedjeni. Inu ntsi ndrini, ndrini. Ikao amba kweli baanda maha 45, kaishinda hata yafanya ndrongo moja idju kaitsi. Kwezi, ndziya zo ngezi nyengi zo shinda upvira, be ndrongo ndraru ngezi muhimu. Ndrongo ya handa, mana intsi uyoyo kaisina base ya lazimu. Kaisina frontières zayo, ngezi pvwadjala, ngezi hilo, kaisina sharia shitehilwao, de mishi ndizongolwa ze institutions, kaisina population shitehilwao. Harumwa zo ndrongo ndraru zo muhimu nde population, mana nka population ngena indépendance, yo shinda itsaha frontières, itsaha na mishi ndi ya kentsi. Alahala uhuru, c'est le kana drapeau Nations Unies, on doit prononcer discours ndi ile za ndrabo. Ndrongo nde utsaho shawiri intsi yahe ilawa harumwa taabu. Kwezi wa Komori, munipulikiyao, ramlio hondze na mlio ndani, wandru washe na wandru wame, mashababi ne mashababa, hata ne wandru wazima. Mbeli pvapvo renda pvapvo kapvatsi wangu. Ngopvo udziro, utsizirongoa, ngamuziregeo, wa maesha. Ngopvo udziro, we namna yatru ya mikentsi. Ngopvo udziro wa politiki. Ngopvo udziro qualité hata kashi ngeritumu mba ngopvo na mzazi djao Mungu nazilani. Kila mndru harumwa si na fikiri. Kila mndru harumwa si na lole. Kila mndru harumwa si na djitamuke. Arongowe izo afikiri hata djo shinda zitowe ntsi yatru harumwa. Ndjo pvendza kabla rasa malidza. Nimwambie président inu aliyo pvanu adjo malidza mandat yetsi yale, naye katsaha lawa tsaho ke mangerumo za nguvu baisha tsoriwa pia. Nimwambie mantsi inu, ini hatru asina waye. Nimwambie mantsi inu nge harumwa taabu. Ntsi inu imana maha mengi, wa Komori wamana, wa Ndzuwani wavurana ne wa Ngazidja. Wa Ngazidja wavurana ne wa Ndzuwani. Wa Mwali wavurana ne wa Ndzuwani, wavurana ne wa Ngazidja. Ritsaha ritie silaha, ripvitsi zintsi pia, rihe na ushuka, wandru wadeana, rivumbuliana, hata ridja ripara isilaha harumwa mudji wa Fomboni. Isilaha iyo ripara harumwa mudji wa Fomboni. Zako za Fomboni zikao amba kutsaho zo na ula uzikie. Iyo baanda juhudi nyengi, ridja rielewana Komori mba ili namna djo shinda ridungane. Wanyu mdja mtria fitna. I Iran, Arabie Saoudite idja itria fitna. Hauka amba kila mndru ngetsaho arihendese waye, arenge pvwa yatru, Komori, ridungo hima na Arabie Saoudite, au Komori hime na Iran. Wadja wamrenge ni maraisi mwapvira na mlio, wadja mtrana harumwa lisetolo, mudja mngi harumwa fitna, lotsa msilawe, mngedze, mndini, mudja mmenye pezo za kumarongoa. Suku korenga décision, dja ufanya mabadiliano, uirenge wekiwaho. Ufanya assises za nguvu, nde namna mnyaha kafanya zahe za nguvu. Mufanya zaria za nguvu, nde namna mnyaha kafanya zahe za nguvu. Mufanya référendum za nguvu, nde namna mnyaha kafanya za nguvu. Ageze waye, djaribu namna utsa mgeze. Mudja mfanya udziro no leo, mudja murendze. Ngeri mwambiani mba wakati kawalatsiha. Wakati kawalatsiha, mana raha kapvwafa, kapvwala damu nyengi. Raha wa Komori watsoshinda waswamihi zapvira. Ndjo hambia ulishe ndrongo zaho zinu. Ulishe ndrongo zaho kama ngotsaho baki tatidji maha mingapvi. Ha intérêt za wandru, ntsi zangina. Ikao amba zo kasitsaha wadjuwe maesha yatru, be nde zifaida zawo. Nde Farantsa, na Arabie Saoudite leo, pvwadja neka nde Iran. Ntsi zo bawo ngalele wa Komori tangwa zo nao. Wawo udzaya ngona wana. Wawo ngona wananyaho. Ngona wadzadze waho. Ngona wandru wawo nayi wasi watru wa Komori wabaki urude wana waho. Usikiniye, wone mba inu ntsi yaho, urege nyuma harumwa ndrongo za pewu zinu wasitria. Nguna maha mitsanu takriban ngulio harumwa yezi, roho zatru ngezitsaha zilawe, elimu zatru ziroha hata zile mbeli ngezitsaha zirohe. Wo kusona, kusona, ta kusona, ta kusona mna rilio renshu. Basi ngutsaho ufanya maha mengi rahana yanu tsena, uniya ndrini. Ngutsaho uriwa, ngutsaho ufanya nini. Usilamu wangu hapvi. Unadamu wangu hapvi. Wa mwanadamu djedje. Intsi yake. Leo ngeridjuwa discours ya Fazul yaifanya pvo juzi. Fazul wenge gouverneur pvanu karaparo mona ahima na micro nyengi na drapeau na ma journaliste wa déplacement ngadja na ma chargé de communication Beit Salama. Wakati waka président wa kweli, wakana gouverneur djo djo nge plus ou moins wa kweli, Karapara, leo alio gouverneur wa Faruku, apvingwa zongo zo pvanda midzwa na pvanu, place ndjuzuri midzwa na drapeau mbili na ningi fanyiswa cinéma. Drapeau ya pvili ya Mwali ya intsi pvale, ile nge irongoa amba autonomie. Na autonomie lo tsi dzina, zo compétence, nde zilo rongoa amba utolwe marumbu. Wako kadjua amba marumbu ya ngatolwa. Ruhambia ngapvi kwakia. Rionana na wamara ngapvi Ashadi. Rionana na wamara ngapvi Komoteli. Wasi mouvement 17 février utahadharisha. Ngorongomba ngona na marumbu ya tolwa. Wako kadjua amba tsotolwa. Ha? Ngorongomba kusina compétence. Kwa kadjua amba sheria kasina compétence, za gouverneur kasina compétence. Ngorongoa wari kusina bilan, bilan, bilan. Basi wewe kusina bilan ngo babuho mbengi. Kusimlisha yale na bilan babuha. Mana ngudjo amba ngona bilan. Na bilan utso ifanya. Urenge miati place de l'indépendance, urespecte sharia, udéfende Mwali, utso utsautise. Beta tsede yo. Li bazari wa irenga, wa boshe mairie, uhende sawa, uilibi sawa we. Kuna ulipvwa bilan, kuna demandwa bilan. Amwambiwa Mola Mbriki ya kambani. Kila mndru adjo ula resi na yentsi, baisha ma 20. Atsudja demandwe bilan yahe. Inu hadisi ya shiabi. Udjo hima dongo rongo mari ko ona kusona tournante mana yayo. Kusona tournante mana yayo. Wo udjo nendi. Wami kasi taajabu hangu, ndo wandru wabaki wa wamini. Wamini ka urongoa ndrongo ya mwilo kamwe ndi, oyo ndi udjo shinda uione. Wami singia pia harumwa zindrongo zafanywa Mwali pvanu ka tournante yadja, baisha wami ngamwisi mazo nshashi. Wala mi singia harumwa bilan ya Ikililu, yo kayanipasa. Waye mwina la governor ngi yadja djieledze, waye ne wandru wahe wakabo, kwase kande hahe tsena, rele mwambia tahadhari, anda swali tama ngende so yezi, na ndrongo zao za likoli, wandzani wahe waka likoli lycée. Adja renge i Komori, adja nge yandiswa harumwa ndrongo za mafitsi, wami singia harumwa bilan, na hiro wandru wahe wanda mfanye bilan. Dwama mrongo hau wanilia i Komori ne sho sha Mwali. Basi wa Mwali wa ruma itundati, amna zono hambi ya uki, fazwilu mki hauzuri. Wamafanya manda wa ndedzao. Wandzuwani tsedi namna iyo, wala Ngazidja tsedi namna iyo. Ipvo wa Mwali wa ruma, kapvwatsi mndru afumwa. Wala kapvwatsi mndru afungwa ha ndrongo za mafitsi, za siasa. Baisha zo pia tsika fungwa handani, mana siku passation kofanywa tsaiwona, tsika mifumo mili prison. Be iyo an exception, kapvwatsi wandru wavukwa watolwa mudji, wala tsa wana wandru washe wawafia madjindze, amba mana ngopvo siasa mbi ya peu. Président Mwali, ajere nayi, uridira mna wandru wa Ngazidja na Ndzuwani ajere nayi, wala itsi ndjema, wala tsi wanilia iyo. Ufanywa mapesa mengi yahibwa, udi namna yahibwa, wakati wa Ndzuwani na Ngazidja kojere, tsi défendre iyo. Be wami ngam défendre, amba wa Mwali manda wa ole rapara, wala wa. Wa Mwali, kawafunga mndru, kawatwaa ngu mudji, kawabulwa wa wandru, hakiswa mana katsa alarme ezi. Yo intosho, yo ngeni ba ufahari mbi bwavu. Yo ngeni ba ufahari mbi bwavu, namna ukamba, leo mndru nge hisi ba wa Mwali, warumu ndro hasibabu ya zindrongo zo, wala tsedi swarafa ulolu, bile hasibabu ya ndrongo zo. Wangi harumwa usalama, wala wa harumwa usalama. Zo Ngazidja kawasifanya, wala Ndzuwani kawasifanya. Wala nkasoro wa Ngazidja tsedi wa Ngazidja pia. Na wapvo ntsongia nishukuriye ha nguvu, isuala Ngazidja. Suala Ngazidja, ikao leo, wengine hao wako wa Ngazidja, wa Komoro wa Ngazidja. Wala tsi nde twarika ya Azali, ngwaonesa ukweli mba lilo nde swadi bwavu. Ngwaonesa ukweli mba lilo nde swama, mana wao ndo wahima harumwa ibwana inu ha nguvu. Tsi sirongowa, nde wao waonesa amba wao ndi bwavu, ne wanywanye imasiwa matiti. Tsi ndo wa, tsi ndo warongowa wao. Warongowa wao ndi bwavu na dongo nde mesa pompi, wa masiwa matiti. Warongowa amba wao ndi bwavu, no wadongo buhudhi, imagouverneur, na wakadza zifeli. Amrongowe nde wao wanao, watsahao imasiwa yake harumwa usalama, masiwa yake harumwa unafasia, masiwa yake harumwa usawa, masiwa yadjitamuke, masiwa yapare fursa wadjao yadjitamuke harumwa intsi. Wao ngwa wengi, ngamwashukuriyo, ngamwashukuriyo ha nguvu, bali nde wao walio hondze hususwani, wadjitolea fidia, walisha famiyi zao, walio wadao mbio. Ngamumshukuriyo ha nguvu, mana wanyu ngumwaniliyao, ngumonesao kweli mba wanyu nde swama. Kinyume na Wandzuwani. Wani kamla ugabili Wangazidja, kila lera mbili Wangazidja, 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 Wangazidja. Amwamina mtahadhari. Na mno kufanya différence historique zo ngezi mbili. Wangazidja wa twarika moja ngwaniliyao i Komori, ngwaniliyao ne Ndzuwani. Wala sa mali zao na zinguvu zao ngwandao mbio. Wanyi mfanya ndini? Na mnambe zo mwafanya. Ngamnambe zo mwafanya. Mkentsi mtsipumrua. Mkentsi kumda ombi na mapesa. Murukise madirecteur wa radio, murukise maministre, mbadilise lande ule, lande ule. Mke mdongo ndambi ule ngetsa hule intérieur, ule ngetsa hule. Mdje muhini Ndzuwani. Na iwa Komoro. Na mdjikale rabuzi mundze hanyu. Wasi wakati Sambi akosa riboshe yezi. Utiti watru na ushashi wa watru ke watru wa Korbonia. Riwana. Hata dua kamsishinda mwafanya. Hunu ndo ashe kawalala wakati ya mbwana. Hazi ya usoma dua. Kur'ani. Basi wanyu mwafanya ndini. Kamshinda kamwafanya usoma dua, kamshinda mwafanya dua. Basi namlishe mdoko différence Wangazidja wanu, be Wangazidja wanu ngwa janibu mbili. Wao ngwafanya hazi. Ewa. Ewa nyo Mwali. Mkentsi na Libi. Neka yezi kadja Ndzuwani kamno ipara. Neka yezi kadja Ndzuwani kamno ipara. Na muhime, namna mdjoshinda. Kila mndru na wane namna djoshinda. Kila mndru na wane namna djoshinda. Hata idini yatru rihambilwa, riambudu namna ridjoshinda. Imbwana inu qualité nyengi. Kila mndru na wane hayi qualité djoshinda. Kwa one ka uhima alfajiri, au imi uku hari lailati, laili uho ngo swali na usoma na omba dua. Uho fikiri mba yo shashi. Ngumuzifanya habi. Mtosha na uhara wanyu, na ufarizi wanyu, na umizi wanyu, na unafiki wanyu, na upe wanyu. Mkentsi mruwa, mlishi ntsi nge na unatsi. Na rimlembele Mnyezi Mungu. Na rihime mauku. Zi 2 heures na 3 heures du matin. Riswali suna, risome Kur'ani, ha nguvu rimlembele Mnyezi Mungu lerazo. Waishuka harumwa izi mbingu za ntsini, adongo urongoa, de bishimbe shangu, au dua bizumbe zangu. Wasao, wa nombe dua nwa takabali, nwa fule madhambi yao nifanye kadha wa kadha wa kadha. Wani ngofanya ndini? Ngumlalao na uvura meno tu, na uria mndru ariyao. Waenge rongo mange rifanye testament zatru, rifanye ndini, mndru adjolawa, arongwa Ndzuwani, yezende Ndzuwani 2021, busike mndru adjonda mrongole, waidja, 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 waidja. Wawe, ngono mba utsodjo bale mndru utsodjo fume mndru utsodjo. Be wawe itse ndo ulio ne fursa yo. Yo Mnyezi Mungu ndalio nayo. Na wana mna udjikaza yo, de namna djudjua hotwe wao. Wala kapvasa hata mndru udjo mranulia ngori tsolela asubuhi ramle tumba kusi. Djahibu wa mdjudjua nilale asubuhi namle tisi. Ila ufulani. Wasoma ndo ulio tawa washia taushe mpaka ta undinu. Reke aba misuri teru ngali ntsi yaho. Ile mana rongoa mba wasi testament zatru, wasi kirifanya testament za ndini. Wasi rifanya testament za ndini. Mkomori alio na hindru de nana atafanya testament. Kinyuma mamu mdegezo no de lazo mfanye testament zanyu. Mana wanyu de mlio na mapesa yanyu na ya hatru mwatsanganisa yalio moja. Na mfanye testament zanyu. Mana siku Komori idjo rambushiwa idjo itsahe mali zayo, wana wanyu wadjuwe ya hanyu na tsi ya hanyu. Wende mlio na udziro, wasi kina ndrongo indini. Ni karibu karina udara uswa ndara dzio ngena ndrongo indini. Ngena indini ya uba mndru basi ngozi, tsashilo riwandzi hanu. Wala testament itsi murambia rifa, yo Mnyezi Mungu yarongoa rifa. Yo hole na tsofanya. Be waende mlio na testament mana yo kapara ifanya. Wanu ngwadjuwa shahistwa niswa na Idul Aramiyae na mna sharia sharongoa. Basi wanyu mwarenga za hatru na za hanyu mwatsanganisa. Wende lazo mfanye testament. Ngumrongoa mba rondo asongo 2021, nde ndzo na mamrongo. Wa mamrongo. Hata apvasa nka ngutsa udjo ndenge, utsi udjo ndenge. Wala mtsina utawa. Wami Mkomori, hunu pvanu nadzalwa, Komori ndiya somesa, yanilea, pvanu nde pvanu ntsahu nife. Utsi udjo ndenge hangu Fumboni, Wemani. Pvanu nga muhangu, mtsi udjo mbele jeshi lime pvata ndjuma lidja mundrenge. Wala sina utawa. Utsi udjo mundreme hindru, muniuwe, munose hindru, muniuwe, munivundze pvahanu. Hata mtsi udjo munifume nkango mtsahao. Yo haki yanyu. Be kamna ushinda mundzi wa Mabul Khair wali Mbaraka Fumboni nsidjitamuke, inu ntsi yangu. Wala mtsi mtwa na mndru. Ngeri mwambia oni. Wakati ngo babo mtsodjuwa mrege nyuma na mrege. Wasi maislamu, mtsodjuwa rimete sibiri, ne risove intsi yatru. Msipare mwaswili pvanu kamna udjo mwaregea, wala wasi karina udjo raregea. Msibone makalima nuwambia oyo. Ye makalima ya kweli ya haki. Yao ni ya twaliye. Ngamrongozo wadje mazao wandru wanu. Wanyu mlio ne wana wanyu warenga ntsi yatru en otage. Wanyu mlio ne wandru wa mwanyu warenga ntsi yatru en otage. Wanyu mlio ne mavale wanyu na wabanyu na wadjombanyu na bakwanyu. Mketsi mruwa, Ngomusterehi, ngombashiya avion mwende ule, mrenge vacances ule, mnunulwa nyumba Dubai, Farantsa, États-Unis. Ngomonao amba la vie est belle. Na wasi Makomori nge crever. Wasi karatsi ndza twamaha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu nafanye kun fayakun yahe. Wandru wadje mazanyu watsodja wa rendre compte. Lera mtsoka warde fulani na fulani wadungo ngwamba kawana wabao ngena 1000 jours na 1 million de jours na 1 milliard de jours. Watso rendre compte. Watso rendre compte peuple. Parce que peuple kayina ukana mneno utahale. Kwezi wa Komori. Intsi yatru inu, ilazimu ripvendze الحب الوطن من الإيمان, baanda harumwa imani, mndru mwe aliona watwani, ngena unusu ya imani, basi narihime rwanile ntsi yatru. Haina mna djoshinda pia, narandise basi da, des dua. Wakati ya lazimu, mauku, risome zidua, rimtsahe Mnyezi Mungu arisaidie. Kwezi wa Komori, ngamdo nao umalize discours yangu, na urongoa amba ngopvo wandru wendji lazimu leo warongowe kabla wami. Tsipvendze ndrenge wakati mana le sisi pviri hale, nenlishe wandru wastahikiu warongowe ba, rahana wami. Wala tsi ukamba wastahiki mana dje, be wastahiki mana wao harumwa intsi inu. Yo ndo nukashinda nayo. Wastahiki hayo. Be harumwa ndrongoo yangina, ba mi tsistahiki nirongowe rahana wao, mana wao kawaparo wamini zindrongoo zapvo zinu. Par hasard, waka mapvamana. Ngamwarongoa mana, wakati lazimu nihambia ne sikweli baisha, sitohodza bezo de sikweli. Ikililu, harumwa intsi inu, hawadjidjuwa amba wao Muhara. Hawadjidjuwa amba wao Ferere. Hawadjidjuwa izo ndele kuhamba amba usitangule ntsi yatru. Mana ntsi iyo kairumwa tu mana tsika président basi mdo dzangu. Lo Obama, waidjuwa urongoa amba tsidjao président mdo nayi. Izo fursa yo bahati yo para ilazimu uyisike. Pvanu ngomfikiri mba mndru ka commandant neka bahari ngendje matunda dja telelesa nunga pesa afanye ndrongoo zahe na mazamba he langlani na ndrongoo za kuchispise ando adeza. Amdjomba mtsono kama mna rombi sina rombi tana mna. Be c'est la vérité. Mani bwana masahaba mwa kentsi, mwa matwazula dja ndrongoo djana urongoa ndrongoo ikao mba zidescende Mwali. Mwarua. Manengi. Mana ni Mohamed Al Said wa sahaba wa kentsi warua. Mana ndini Fuadi wa sahaba wa kentsi warua. Wao kao votwa vice-président. Ha daraja isiwa sha Mwali. Mana nini Hassan Masundi, wakentsi wa sahaba wao warua, wao kao votwa vice-président. Wamtsaparo votewa. Umero ona ka wo tsi kasi nomewa maire pilote. Wamtsaparo votewa. Mana mkentsi mrua mana ndini. Ata neka mbwana Isa mdjidjibinge kila mndru adjibinga mange waneo, shinu kashizugua, kashidjua, kasumbua nasho. Ili nukuhambia wa Mwali. Na mlishe utangulisa maferere. Be ntsi kaipvolwa maferere. Na munu vote wami, au vote afanao na wami, mana tsisiweke ngeri pvanu baisha wasawa wa harambapvi. Kamsintsa wami, mana wami wa Shifumboni. Kawasintsa mana wa Shifumboni mwamdji, parce que mngale wangina afanao na wami adjoka wa uhu, tso mdunga yo tsi problème. Mana ngeri tsaho mndru alio na ndrongoo ndraru. Na mtafadhwali mndru atangulia ontsi, mndru alio na uwatwani, alio na usubutu. Mndru atangulia ontsi, mndru alio na ujuzi. Mndru atangulia ontsi, mndru alio na uadilifu. Ngomndru na utika wandru tuma nge mwaya wa ntsi yatru na shisiwa shatru, waizendesa, lero watsashilwao, wadja washwanile, wadasa hapvanu wadzamu. Après mtsudja mnga bula yara kawade wandru hata mde Fuadi, amde Hassan Masundi, amde nani, Mada Saidi, amde Ikililu. Shidwa de shidwa. Kamna mkadza ndrabo. Shidwa de shidwa. Nuko ndazo ndrabo na zongo de zbi. Kabisa tana moja nango. Mama twazini madeta simlongwa. Yo madesa shwazi kaya. Yuli namna mtsaha Mwali ike. Tsimwambia ni ngapi? Kama para mpulikia. Mwaini para mandzanu ndugu dja mwana. Mbe wali karsuke, gomunike gumtsaha ndi. Mwando mwanda ma 1%. Fazili yede mbuda ya ifanya suku yo wakoda na zasi. Kama mlisi ya bula eri yobe, yo mda vota na posa kasina wanu. Wamsikubali masina wanu. Baisha washashi amna. Wano ne wanu wengi wabinga wanda wangamidza. Hanambie, wami tsisina wandru, tsikubali. Wa ule ne wandru wabinga wanda wangamidza. Wami tsila tsa indini, wo para indini. Ngo huno mba marungu ya watolo, marungu ya watolo, marungu ya watolo. Kwezi, wa Komoro. Wakati mdziro dja maono, wanadamu watolwa ntsi, wanadamu wandao mbio wafungwao, wasa wahibu takasi djwa mangu habi, wasa watrawa, wasa ngwahabilwa amba watsoulwawa, wasa ngwahabilwa amba wafanye testament zao. Na wami tsirenge risque ha mudjua, amba ntsodjua pvanu kamwe nrengwe, ntsodjua ni msinione tsena, ntsodjua niulwawe, ntsodjua nihentsitewe, ntsodjua, ntsodjua, ntsodjua. Be zo ta, kasi ngia hunu lazima, kasi ntia tisizo. Mana indri. Wamanda mordo wanyu, wamtsidzola na bana mordo wanyu. Mana indri ni. Mana indri ni, mana indri ni tsisiria. Wala tsuka amba tsidjua amba Azali adjudjua nfume. Wala tsuka amba tsitsidjua amba tsidjua ndani bale msiparono na dahari tuka. Ngamdjo pvenu ngozo. Be imani yangu nge nyengi. Watanu wangu ngo mwengi. Ata ushiya uhara uwo. Basi wanyu nkamdjudjua mfanye mke urdu wami. Wami nkarika wangapvi. Idjo karibu dza Komori. Ka 50 tu. Idjo kudza Komori. Be ngamweke wala tsina shina ndjifanye Superman. Mana kati ko shina tsidjua ndja Superman. Tsaki mtsahani kodo djo kailala. Ili mana mwambia wani. Hewe. Namfahamu. Mndru ahe ula ndrongo mbi, mndru imana hau muhono, neka ngena ifuswa ya umana hau muhono. Mndru imana ye hanyo, neka ngena ifuswa ya hanyo. Mndru imana hayi roho. Be wanyu kapvasina tabu haro modja mfanyao mtelele sa ngo mndru autoa mosonga. Kwezi wa Komori. Ngamdjo na uziya wanu. Na umwambiani, wandru ikao amba mundungao. Neka ngo mndru ngena mdjema zahe pvanu. Amdjomba tsudjua tambihe. Be neyele amba yo haki yangu yo fursa yangu. Wami tsilatsa uhaya twangu pia hawanile Komori inu, hawanile Mwali inu, kamwaparo djudisa amba ngamna haki au tsina haki. Kamwaparo djudisa amba wadjema zangu wafanyao nayi, au warenda na kwasirenda. Leo neka ngo mwanangu bono ngeza mdjibi ya, kaza mdjibi yani namsubirie. Mana wao, kama waruma, wadjarenge ntsi yatru en otage, wadunge renda nayi. Namhozeni isi. Tsirongoa shingazidja. Labda watsuelewa. Wanyu ikao amba mwarongolwa wana. Kafadhali kaka mna udjibiwa. Neka mndru kadjibiwa, nanda shitaki. Mahakama yeye hanyu, wanyu nde mfunga yo mtsahao, mbulia mtsahao, mwende mwana ntsi pvahanu wanyu mtsahao. Be neka mndru kesi walitiwa. Adjibinge wala kasukwa za nguvu. Adjarume ntsi yatru nayi. Aribone, arteze sheri. Afikiri amba kana rongoa mana dje atsobalia. Mndru yo nge djitrompe zahe tsi miongoni na wami wami ntsorongoa. Idjo kana idjiri. Idjo djiri tso djiri. Wawe yo yedi yaka djangiwa. Amdjumba utukufu wa urongoa na mneno ndrongoa wo. Tsi kila mndru ashinda ubolwao, mana yenge tsahao mndru asubutu. Nami ngamsubutu, wala tsuka amba tsidjua amba ngamrengo risque. Be kamtsani la ndrongo ze swafu hususwani wadjema zangu. Amdjomba ngwatambihao. Amdjomba mangu nge tambiho. Amdjomba wananyangu ngwatambihao. Amdjomba djomba. Ngamwelewa zo warongoao. Ngamamini amba ngwa harumwa juhudi. Be lazima wenelewe wadjao. Amba inu nde ntsi yangu, unde watwanu wangu, inde dini yangu. Zo zika djiri pia, zo Mwenyezi Mungu ndadjaanlia. Wami tsireme langu shahada, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Ngammioni, imwinviteni wa Komori, mundungao ta mpaka ndapvasa, kila mwatwani wa kweli, atsahe tricot inu, ayiwandziye mandzishano, ayipinde. Ilo nde onesa amba karadua le ntsi yatru, ino nde djo onesa amba ngereshelia Wandzuwani, ngeri mudjana wao. Afanye na yangina, idjo wandziwa amba la vie des Comoriens compte. Haudjibu. Imasuala ikao amba ya ministre des Finances arongoa amba mndru adjo ndata ngitsao itournante nde Ndzuwani, afanye testament yahe, haudjibu wadjao zo za Colonel Azali arongoa amba mndru adjo rongoa amba yezi nde Ndzuwani, asende wandru wasende manotable wanda mrongolea wa mdailia. Kwezi, inu tsi hadisi kwamba karina shinda rifanye, tso shinda rifanye wa Komori pia, na neka riko shinda rifanya ripindi pia, mkini ziba za Komori karidjo shinda ziparesti wandru wao, na pvapvo kila lera wandru wafanya ndrongo mbao, kaushinda wayi, maîtriser, wao ngwapvuhao gando, na kila lera pvuha gando, wao ngwazidu ushuka. Kwezi wa Komori, risileme no ntsi yatru na riwanile namna lazimu, ridjomba watwani wo de borwa, la patrie ou la mort, encore une fois, nous vaincrons.